Muoz-doic cien hnamv, ih hitv maiv ziangh hoc liouh bun Leiz Zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hê. Kaav gorngv Leiz Zingh mun muoz-doic mangc buonv fienx yiem nqaang naaiv. Mangc taux camv diuh sic maaih cuotv Lô Hê Saengv Zingh Dorng Ceix Liepc Gouv Bung Hungh mangc taux liouh daanh baav orn niangh baengh orn jauv camv diuh longc hnangv da'yietv bun gorngv thí sinh tham dự nzunc thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2024. Nzunc thi tốt nghiệp trung học phổ thông ih hnyangx, Lô Hê maaih 8335 laanh mienh đăng ký jauv gaux điều kiện liouh thi. Yiem naaic maaih 323 laanh thí sinh bé tự do. Baac nanv gorn thi cấp saengv nanv gorn gorngv horqc dorngh liemh cuotv doqc zoux sic, mangc taux hnyouv hnamv mongh oix camv diuh zoux lorqc ga'laanh horqc saeng, liouh maaih Gouv Bung Hungh zimv biei aengx hoqc. Mục tiêu dorh cuotv mbaeqc mv bun haaix laanh horqc saeng guangc mv thi weic buangh camv diuh gauh naanh. Yiem mbaeqc doix gan gorngv saengv yiem diqc hnangv haaix zanc guonv gamh nziex wuom imx ndau mbaang. Weic hnangv naaic baac nanv gorn gomv thi cấp saengv zungv ceix liepc Bung Hungh dorh horqc saeng yiem go nzuonx gorngv norm dorngx nitv thi, paaiv dorngx yiem bun ga'laanh horqc saeng dongh longc nziaaux houc, zoux hnangv camv diuh sic maaih cuotv. Yiem diuc gong zoux nyanc zoux hopv hnaangx huox butv sengx huyện xác định diuh gueix pi naaiv mbaeqc yietc yiem gorngv nyungc ndiangx zuangx longc yiem deic-bung. Liouh mbuo hnangv jaax zinh dangv diuh gong zuangx gueix pi, huyện corc zunv bieqc phát triển dorngx zoux nyanc ganh hungh hữu cơ. Yiem camv dangv 2023 taux 2025 hnyangx zoux ganh dorngx jangv 100 hecta ganh 119 huov mienh, huov mienh nitv jomc, huov mienh cuotv jiex koiv ngorc kouv, camv gaeqv zoux linh ginv ganh juoqv jaax zinh, ganh baav lienh mbaeqc 1400 junv nyaanh. Dangv buonc nyaanh gorngv Leiz Zingh mục tiêu biauv-guoqv nzuonx zoux nyanc zoux hopv dorngx mienh maanh fingx mienh zoqc jauv deic hnangv. Taux ih zanc quyết định phê duyệt dự án gorngv đơn Zingh Dorng Fuix Hormc zoux ziangx hồ sơ giải ngân hạng mục tư vấn dự án njaaux mbuox tập huấn cấp phát vật tư. Muoz-doic cien hnamv, zoux đề án số 01 nzuonx zoux nyanc zoux camv diuh hạ tầng cơ sở yiem camv 2020 taux 2025 hnyangx, cing bou Lô Hê Zingh Dorng corc zunv bieqc nanv gorn koi jangv 30 diuh jauv daanh baauv duqv zoux ganh tiêu chí đô thị loại yietc. Dự án mangc taux hệ thống wuom cuotv ga'nyiec koi jangv yiem Lê Đại Hành jauv phường Kim Tân dangv 6 zamc faaux 7300 zamc jauv ngầm cáp điện gorngv diuh fienx Zingh Dorng duqv zoux. Mục tiêu mbaeqc zorc hạ tầng kỹ thuật daanh baauv baengh orn joux douh jauv camv diuh longc dapv aengx duqv tiêu chí yiem đô thị loại yietc. Ih zanc đơn vị Zingh Dorng gapv ziepv zoux ganh hungx zoux longc daanh baauv baengh orn chất lượng fih ndouv zoux ziangx ndaangc ziangh hoc. Yiem naaiv camv zoux mbaeqc mbuo zuqc an yiem ga'ndiev gongx buonc camv zungv zoux ziangx. Jiex liuz wuov heh taux đơn vị zungv zipv bieqc zoux yiem gu'nguaaic. Cing poux ih zanc Zingh Dorng yiem zoux 11 diuh jauv ganh baav lienh nyaanh zoux mbaeqc 174 junv nyaanh. Yiem naaic maaih camv diuh jauv hlo mật độ cie mingh daaih zoux hnangv gorngv huov mienh yiem mbaeqc camv hnangv Hoàng Liên, Lê Thanh, Ngô Quyền. Liouh mbuoqc duqv camv diuh sic maaih cuotv, ga'hlen diuc cuotv qaqv zoux lorqc ga'laanh mienh đầu tư đơn vị zoux gorngv huov mienh buonc camv zungv dongh eix ganh camv diuh juangc yiem cing poux. Yie mbuo yiem naaiv mbaeqc mangc taux trực tiếp joqc hnangv zipv bieqc zoux, hnangv yiem naaiv doz ndau, doz sai ziou njiec, liouh zoux mbaeqc yie mbuo zungv dorh taux diuh longc da'yietv liouh gorngv huov mienh jaa-dingh liouh mienh maanh ninh mbuo zoux daanh baauv duqv yiem ga'ndiev mbaeqc gengh zien zoux longx. Camv 2020 taux 2025 hnyangx cing poux Lô Hê maaih chủ trương koi jangv diuh jauv mbuoqc duqv tiêu chuẩn nội thị. Yiem naaic gu'nguaaic jauv metv mbaeqc 6 zamc faaux 7300 zamc. Ih zanc cing poux Zingh Dorng koi jangv duqv 30 diuh jauv fih ndouv zoux ziangx camv 2025 taux 2030 hnyangx zungv koi jangv jauv zorc 100 diuh jauv cing poux daanh baauv duqv hạ tầng jauv joux douh ganh tiêu chí đô thị loại yietc. Theo mục tiêu của thành phố là đến Ganh cing poux nyei mục tiêu taux 2025 hnyangx zoux ziangx tiêu chí tiêu chuẩn đô thị loại yietc. Yiem naaic maaih tiêu chí nzuonx hạ tầng jauv nzuonx jingx đô thị loại yietc camv 2025 taux 2030 hnyangx. Ih zanc yie mbuo zungv mangc taux gorngv tiêu chí dapv aengx duqv hnangv naaic guonv yiem tiêu chí nzuonx mienh ding, mật độ mienh ding winx Zingh Dorng gaengh gaux. Yiem camv taux zungv zipv bieqc jaiv cuotv zoux naaiv tiêu chí. Phải khắc phục các tiêu chí này. Jauv jienv bouc hnangv jauv zoux 100 diuh jauv. Cing poux Zingh Dorng Fuix Hormc jauv jienv doanh nghiệp zipv bieqc mangc taux jauv điện, cáp viễn thông, daanh baauv duqv gorngv tiêu chí yiem đô thị loại yietc, zien mbaeqc yietc đô thị hiện đại văn minh. Dangh diuc nanv gorn jauv diuc dongh eix gan gorngv bung hungh zoux kuaaiv fangx zoux nyanc yiem ba'saqv ih zanc zingh dorngh maaih camv diuc suiv tiuv. Camv 2023, tốc độ tăng trưởng baav lienh goiv buonc huox yiem deic-bung mbuoqc duqv 14%. GDP baengh bun ga'lanv mienh mbuoqc duqv 72 jouh nyaanh. Nyaanh siou baengh bun lorqc ga'lanv mienh maanh mbuoqc duqv 36 lengh biaa jouh nyaanh. Jaax-zinh gorngv buonc huox siou duqv maaih 78 jouh nyaanh hecta ndau zoux. Yiem naaic 18 tiêu chí gan 29 chỉ tiêu fai dongh nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện nzunc 23, camv 2020 taux 2025 koi cuotv, ba'saqv maaih 20 chỉ tiêu mbuoqc duqv 80% daav faaux. Yiem naaic maaih 13 chỉ tiêu mbuoqc jauv chia khỏi mục tiêu. Diuc gong ceix liepc ndaangc duqv mangc da'maeqv zoux. Yiem naaic diuc gong tư tưởng chính trị maaih camv diuc tiuv siang, gorngv nghị quyết kết luận lorqc saengv suonx jauv trung ương zungv duqv zoux. Gan naaic mangc taux 100% tổ chức cơ sở Đảng. Thông jiex naaic vai trò nanv gorn gunv siouv mangc taux lorqc cấp ủy Đảng chính quyền địa phương duqv bouh hnangv. Ga'lanv cán bộ công chức sie zoqc mangc taux vai trò tham mưu zipv bieqc zoux longc tim diuc sic duqv paaiv. Hiaangx dongh maaih 80% chi bộ Đảng bộ mbuoqc duqv trong sạch vững mạnh, mv maaih haaix cơ sở baengh bun Đảng bộ huyện mbuoqc duqv trong sạch vững mạnh. Cuotv qaqv zoux taux 2030 hnyangx dorh ba'saqv chia khỏi huyện jomc dorh taux camv diuc longc benx huyện zoux nyanc zoux duqv butv zoih yiem loz-hnoi saengv. Ba'saqv zingh dorng dorh cuotv juv bung hungh zoux liouh zoux gan biauv mục tiêu hlo naaic maaih. Da'yietv, đầu tư zoux ziangx hạ tầng jauv jouh douh gitv borqv, maaih gorngv diuh jauv saengv huyện jauv yiem gorngv norm dorngx khu đô thị zorc koi jangv 100% diuh jauv taux trung tâm gorqv sie, trung tâm gorqv laangz zaangc, maaih camv diuc longc liouh zoux du lịch zoux nyanc làng nghề truyền thống. Da'nyeic, đầu tư zoux ziangx hạ tầng gorngv norm dorngx cụm công nghiệp, tỷ lệ nzuonx zoux gorngv khu cụm công nghiệp mbuoqc duqv 70%, diuc gong zoux công nghiệp hiaangx dongh mbuoqc duqv 15%, tỷ trọng nzuonx ngành công nghiệp ceix liemh yiem GDP mbuoqc duqv 60%, jaax-zinh zoux nyanc công nghiệp yiem deic-bung mbuoqc duqv 8500 cunv nyaanh, yiem diuc gong zoux công nghiệp maaih 150.000 laanh mienh zoux gong. Da'faam, ceix liemh hạ tầng diuc gong zoux nyanc cửa khẩu dapv aengx longc duqv nhu cầu bun camv diuc zoux logistics hnangv vận tải, dorngx dingh, bốc xếp, đa dạng hóa jauv bouh hnangv chất lượng gorngv dịch vụ borng tengx, bouh hnangv tỷ trọng nzuonx đóng góp lorqc ngành dịch vụ logistics jauv GDP mbuoqc duqv 10%. Da'feix, ceix liemh phát triển camv đô thị yiem deic-bung, vì đâu tỷ lệ đô thị hóa yiem ziangh huyện mbuoqc duqv 45%. Da'hmz, phát triển du lịch benx dorngx zoux nyanc longc ceix liemh i dix benx trung tâm du lịch siang yiem saengv, tốc độ tăng trưởng du lịch hiaangx dongh mbuoqc duqv 20%, tỷ trọng dịch vụ du lịch yiem GDP mbuoqc duqv 25%, baav lienh kaiv mienh mbuoqc duqv 1800 jouh laanh mienh. Ziangh huyện maaih 3000 norm phòng dingh, nyaanh siou dangv du lịch mbuoqc duqv 9000 cunv nyaanh. Huyện Bát Xát cũng xác định năm 2000. Bát Xát huyện mangc taux camv 2024 hnyangx, 200 hnyangx cuotv qaqv zoux zuqc mangc taux tim camv diuh sic, jauv cụ thể hóa liouh zoux longc camv diuh sic hnangv zipv ih nzunc yiem ndaangc hnyangx. Liouh mbuoqc duqv camv mục tiêu nghị quyết yiem đại hội paaiv njiec hnangv thu hút đầu tư, paaiv camv diuc zoux jauv jouh douh dangv huyện taux gorqv sie, maiv diuc gong zoux cán bộ gengh zien zoux longc, yiem maiv cấp ủy nanv gorn gorqv gomv zuqc mangc taux camv buonc gong zoux jauv camv bung hungh paaiv njiec. Maaih camv diuc kiểm mangc jauv đánh giá mangc taux deic-bung, liouh jaiv cuotv camv diuc kouv yiem deic-bung. Huyện zipv bieqc đề nghị saengv ủy, hội đồng miền Nam, ủy ban miền Nam saengv, gorqv sở ban ngành yiem saengv zipv bieqc aengx hoqc borng tengx Bát Xát huyện maaih camv diuc zoux longc zien hnyouv hnamv diuc fienx yiem saengv ủy loz-hnoi nyei nghị quyết 36 bun Bát Xát huyện taux 2030 hnyangx. Tháo gỡ những khó khăn cho cơ sở. Gan bung hungh taux 2030 dorh Bát Xát cuotv khỏi huyện jomc dorh taux camv diuc longc benx huyện zoux duqv butv zoih yiem saengv. Gan camv diuh sic mbuoqc duqv yiem ndaamv-nzunc nhiệm kỳ jiex zungv maaih camv diuc longc siang bun Bát Xát cuotv qaqv zoux duqv faaux. Mangc taux 2050 hnyangx ceix liepc Bát Xát benx huyện zoux duqv butv zoih ziangh nzienc. Mangc taux longc camv diuh sic nzuonx vị trí kinh tế quan trọng yiem diuc gong zoux nyanc Côn Minh, Loz-Hei, Hà Nội, Hải Phòng, maaih vai trò quan trọng yiem diuc gong zoux nyanc wuonh uv ziouc dingh, daan baauv duqv quốc phòng orn niangh yiem saengv. Muoz-doic cien hnamv, ziangh hoc liouh bun leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Loz-Hei ih hnoi taux naaiv mbaeqv liouh. Baac nor taux cong muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Zien hnamv taux zuangx muoz-doic.